redest. Danke, dass du uns begleitest. Merci parce que tu nous conduis bien. Danke, dass du vor uns bist. Merci parce que tu es devant nous. Und danke, dass du was Besonderes für uns vorhast. Merci parce que tu as quelque chose de spécial pour nous. Wir beugen uns vor dir. Nous plions devant toi. Nimm das totale Kontrolle. Prends le contrôle de tout. Unsere Herzen, De nos unsere cœurs, Seele nos cœurs, notre âme. bringen wir dir hin. Nous apportons tout devant toi, Seigneur. Danke in Jesus Namen. Merci au nom de Jésus. Amen. Amen. Gottes Segen. Dieu vous bénisse. Ich möchte gleich 2 prophetische Akten machen. J'aimerais faire 2 actions prophétiques. Als ich unterwegs war hier unterwegs war, Quand j'étais ici, la fois dernière, als ich gerade heute unterwegs hier war, aujourd'hui pendant le programme, habe ich tief in meinem Herzen gefühlt j'ai ressenti très profondément dans mon cœur eine große Freude. une très grande joie. Große Freude für das, was Gott hier macht. Une grande joie de ce que Dieu fait ici. Ich durfte, wie ich euch letztes Mal schon gesagt hatte, Comme je vous ai dit la fois dernière, durfte ich schon seit ein paar Jahren den Prophet begleiten. je suis le prophète depuis un bout de temps. Ich durfte sehen, was Gott durch sein Leben machte. J'ai vu ce que Dieu fait à travers sa vie. Ich durfte einige Schwierigkeiten miterleben. J'ai vécu beaucoup de difficultés dans sa vie. Und letztes Mal, als ich bei euch als Gast war, Et la fois dernière, quand j'étais ici chez vous, wart ihr in einem anderen Gebäude, in einer anderen Gemeinde. vous étiez dans un autre bâtiment, dans une autre église. Und heute war ich am Steuer, habe ich mir gefragt, in welchen Raum gehe ich. Aussi, j'ai conduisais, je me suis dit dans quelle salle j'irais. Und mein Herz war voll Freude. Et mon cœur était rempli de joie. Dass ihr hier seid, in diesem Raum, Que vous soyez dans ce lieu, das ist kein Zufall. ce n'est pas un hasard. Das ist der perfekte Plan Gottes. C'est le plan parfait de Dieu. Und das ist nach seinem Willen. Et c'est dans sa volonté. Und diese Gedanken hat mir tiefe Freude auf dem Herz gelegt. Cette pensée m'a rempli de joie. Habe ich gesagt, ich möchte für dieses Ort ein Gespräch, ein Gebet aussprechen. Et j'ai dit, je vais faire une prière pour ce lieu. Seit ungefähr 2 Wochen sind wir in München in Fasten- und Gebetszeit. Depuis pratiquement 2 semaines, nous sommes amenés dans le jeûne de prière, Genau wie ihr hier. comme vous aussi ici. Und letzte Freitag, vorgestern, hatten wir eine Gebetsnacht. Le vendredi dernier, on a une nuit de prière. Und das war eigentlich eine Nacht der Anbetung. Et c'était une nuit d'adoration. Und der Herr hat mich sehen lassen, was durch die Anbetung passiert. Et le Seigneur m'a laissé voir ce qui se passe à l'adoration. Und vor allem mit einem bestimmten Beispiel. Surtout avec un exemple précis. Nachdem Salomo endlich den Tempel fertig gebaut hatte, Après que Salomon ait terminé de construire le temple, für ihn war die Erfüllung eine lange Reise. pour lui c'était l'accomplissement d'un très long voyage. Ein Projekt, was durchführen durfte, Un projet qu'il devait accomplir, was aber nicht mal von ihm initiiert worden ist, ce qui n'était même pas initié par lui, sondern durch seinen Vater. mais par son père. Und sein Vater hatte schon für Vorrat gesorgt. Son père avait déjà tout préparé d'avance. Und als Salomo das machen, das führen durfte, Quand Salomon devait accomplir la tâche, hat festgestellt, das war eine schwierige Geburt. il a constaté que c'était un accouchement très difficile. Hat dafür jahrelang sparen müssen. Il a économisé pendant des années. Hat so viele Leute empfangen, die Geschenke bekommen sind. Bitte? Mit Geschenken. Il a reçu beaucoup de gens qui venaient avec des cadeaux, d'autres avec des chèques. Die dazu beigetragen haben,
die dazu beigetragen qui ont participé. Für den Bau des Tempels war sehr viel nötig. Pour l'accomplissement du temple, il fallait beaucoup de choses. Das hat Nerven gekostet, Ça a causé beaucoup de nerfs, das hat Zeit gekostet, ça a causé du temps, das hat Geld gekostet. ça a causé de l'argent. Und wie ich auch mir vorstellen kann, das hat sogar für Schwierigkeiten gesorgt. Et quand je peux me représenter, ça a causé beaucoup de difficultés parmi nous. Streitigkeiten. Les querelles, Wie machen wir das? comment allons-nous faire? Können wir das überhaupt schaffen? Est-ce qu'on va vraiment y arriver? Das war keine leichte Sache. C'était pas quelque chose de facile. Aber die haben das durchgezogen. Ils ont accompli l'acte. Und wenn ihr in 2. Chronik Kapitel 6 schaut, Si on regarde à 2 Chroniques, chapitre 6, man sieht, wie der Salomo sich am Ende gefühlt hat. on voit comment Salomon s'est senti à la fin, Durch sein Gebet. à travers sa prière. Vers 1. Verset 1. Dann betete Salomo, der Herr hat gesagt, dass im tiefsten Dunkel wohnen will. Doch ich habe dir ein prachtvolles Haus gebaut. Eine Wohnung, in der du für immer wohnen sollst. Vers 3. Dann wandte sich der König der Gesamtgemeinschaft der Israeliten zu, die vor ihm standen, segnete sie und sagte, gepriesen sei der Herr, der Gott Israel, der sein Versprechen erfüllt hat, das meinem Vater David gab. Denn hat gesagt, seit dem Tag, an dem ich mein Volk der Israeliten aus Ägypten herausgeführt habe ich keine Stadt unter den Stämmen Israels dazu bestimmt, dass darin ein Haus zur Ehre meines Namens errichtet werden sollte. Und ich habe keinen Mann dazu bestimmt, mein Volk der Israeliten zu führen. Doch nun soll Jerusalem deine Stadt und David dieser König sein. Amen. Hier sehen wir durch dieses Gebet, Nous voyons à travers cette prière dass Salomo sich selber zurückzieht. que Salomon lui-même se retire. Erkennt, dass wenn sowas zustande gekommen ist, Il reconnaît que si cela est arrivé, la construction du temple, es ist weder durch seine eigene Kraft, ce n'est ni par sa propre force, noch durch die von seinem Vater David. ni par la force de son père David. Und wenn ihr den Kapitel weiterlest, Quand vous lisez le chapitre à la fin, la suite, werdet ihr merken, Salomo hat dann ein Altar gebaut. nous allons voir que Salomon a construit un hôtel. Und als König, Et lui, en tant que roi, ist bei diesem Gebet auf dem Altar gestiegen. il est allé sur l'autel. Und es gab eine riesige Gemeinschaft um den Altar. Il y avait une très grande assemblée autour de l'autel. Salomo, der König, Salomon, le roi, mit seiner vollen Ehre und Herrlichkeit als avec König. toute sa gloire et sa puissance en tant que roi, Eigentlich, wenn so viele Leute aus verschiedenen Ländern als Gast zu sich bekommt, quand il reçoit des gens de différentes tribus, différents pays chez lui, sollte eigentlich auf seinen Stuhl, seinen Königsthron sitzen, il devrait normalement s'asseoir sur le trône du roi Füße kreuzen et les pieds croisés und ihnen zeigen, was alles so geschafft hat. et montrer tout ce qu'il a fait lui en tant que roi. Das ist die Haltung und die Stellung von einem König, Ça c'est en fait comme le roi et lui, comment il se comporte. der etwas geschafft hat, Un roi qui a beaucoup accompli, der es durchgezogen un hat roi qui a fait de grandes choses. und der jetzt zeigen möchte, hey Leute, sieh mal, das habe ich gemacht. Il devait montrer, regardez ce que moi en tant que roi j'ai accompli. Das ist das Ergebnis meiner Kraft. C'est le résultat de ma force. Aber Salomo hat komplett was anderes gemacht. Salomon a fait quelque chose d'autre. Er stieg auf dem Altar Il est monté sur l'autel. und die Bibel sagt, La Bible dit, ging auf seine Knie, il est allé sur ses genoux, hebte die Hände hoch il éleva les mains
und fing an, Gott zu preisen und Gott zu erheben. il commença à élever le nom de l'Éternel. Und ihm zu sagen, das, was bis jetzt geschaffen worden ist, C'est pour dire que ce qui a été fait jusqu'à maintenant, das ist weder von der Kraft meines Vaters, ce n'est ni par la force de mon Père, noch durch meine Kraft, ni par ma propre force, sondern du, Gott, du hast es zustande gebracht. mais toi, Seigneur, tu l'as accompli. Wenn ihr tief diese Kapitel 6 liest, Quand nous regardons le chapitre 6, werdet ihr sehen, wie Salomo der Herr erhebt. nous voyons comment Salomon élève l'Éternel. Und das ist kein Wunder, Ce n'est pas un hasard. dass in Kapitel 7, ab Vers 1, Au chapitre 7, à partir du verset 1, etwas Besonderes passierte. quelque chose de spécial s'accomplit. Als Salomo sein Gebiet beendet hatte, Chapitre 7, verset 1. fiel Feuer vom Himmel und verzehrte die Brandopfer sowie alle anderen Opfer. Und die herrliche Gegenwart des Herrn erfüllte den Tempel. Lorsque Salomon eut achevé de prier, le feu descendit du ciel et consuma l'holocauste et les sacrifices, et la gloire de l'Éternel remplit la maison. Oh, Halleluja. Alléluia, Amen. Halleluja. Das ist das zweite Mal, wo es in der Bibel heißt, Feuer von Himmel fiel. C'est la deuxième fois dans la Bible où on dit que le feu descendit du ciel. Elia hat das auf dem Berg gemacht, um die Diener von Baal zu zeigen, dass Gott der mächtige Gott ist. Élie l'a fait sur la montagne pour montrer aux serviteurs de Baal que Dieu est l'Éternel Durch sein Glauben. à travers sa foi. Aber Salomo, Mais Salomon, hat es geschafft, il a réussi à faire dass Feuer vom Himmel kam que le feu descende du ciel und den gesamten Tempel überfüllt. et le temple était rempli. Der hat es mit seiner Anbetung geschafft. Élie l'a fait, Salomon l'a fait par l'adoration. Indem einfach sich niedergelegt hat. Il a fait par l'adoration le fait qu'il s'est prosterné devant l'Éternel. Indem einfach verschwunden ist. Il a disparu devant l'Éternel. Die Herrlichkeit Gottes den Thron gegeben hat. Il a rencontré la gloire de Dieu devant le trône. Hat seinen Thron hingegeben, sein Sitz, sein Königerstuhl hingegeben. Herr, die Ehre Il a abandonné des son Königs. trône à Dieu. Il a abandonné sa gloire à Dieu. Il a dit, la gloire est à toi seul, Éternel. Und Gott hat es bestätigt. Et Dieu a confirmé. Ich weiß nicht, was der Heilige Geist dir damit sagen möchte. Je ne sais pas ce que le Saint-Esprit veut te dire à travers cela. Aber wenn du etwas in dein Leben geschaffen hast, Mais si tu as accompli quelque chose dans ta vie, wenn du bis jetzt Ende 2019 angekommen bist, si tu es arrivé jusqu'à 2019, ich weiß nicht, wem die Ehre gebührt. je ne sais pas à qui revient la gloire. Ich weiß nicht, Je ne sais pas à qui revient la gloire dans ta vie. die Kraft ist von wem gekommen. Je ne sais pas d'où tu reçois la force. Was mir angeht, Ce qui me concerne, habe ich diese Entschlossenheit genommen. j'ai pris cette décision. Ich gehe runter Je me rabaisse. und ich lasse Gott hoch. Je laisse Dieu être élevé dans ma vie. Und wenn du Feuer vom Himmel fallen lassen möchtest, Si tu veux que le feu de Dieu descende dans ta vie, gib Gott die Ehre. donne Dieu la gloire dans ta vie. Halleluja. Amen. Kapitel 7. Chapitre 7. Hier kommt der erste prophetische Akt. Ici, l'acte prophétique numéro 1. Vers 6. Chapitre 6. Chapitre 7, verset 6. Die Priester und die Leviten nahmen die ihnen zugewiesenen Plätze ein. Und die Leviten sangen wie David, seine Gnade bleibt ewig bestehen. Sie begleiteten ihren Gesang mit Musik und spielten auf den Instrumenten, die König David einst für das Lob des Herrn hatte anfertigen lassen. Den Leviten gegenüber standen die Priester und bliesen die Trompeten und ganz Israel hörte zu. Dann weihte Salomo die Mitte des Hofes vor dem Haus des Herrn. Denn dort brachte er die Brandopfer und das Fett von Friedensopfer dar.
Das war nötig, weil der bronzene Altar, den er gebaut hatte, die vielen Brandopfer, Speiseopfer und das Fett der Friedensopfer nicht fassen konnte. Jusqu'au verset 7. Hier ist die Geburt der Weihefest, was die Juden feiern. Ici, c'est la naissance de la fête de la dédicace que les Juifs célèbrent jusqu'aujourd'hui. An dem Tag hat Salomo den Tempel geweiht. En ce jour, Salomon a consacré le temple. Und die Bibel erzählt uns, was da genau passiert ist. La Bible nous dit ce qui est passé ce jour, en ce jour. Ihr seht, einige der christlichen Zeichen sind manchmal Kerzen, 8 Stück. Et nous voyons le symbole, c'est 8 Stück Kerzen, 8 bougies die angezündet sind. qui vont être allumées. Das ist das Symbol von dieser Weiche oder Lichterfest. C'est le symbole de cette fête de la lumière chez les Juifs. Und an dem Tag, wo Salomo den Tempel Gottes eingeweiht hatte, Le jour où Salomon consacrait le temple, hat er ein Fest für 7 Tage deklariert. il a déclaré une fête pour 7 jours. Und an dem Tag hat er die erste Kerzen angezündet. Et ce jour, il a allumé la première bougie. Damals brauchte man Öl, um das brennen zu lassen. Et dans ce temps, on avait besoin de l'huile pour faire briller cette bougie. Salomo hatte aber, warum auch immer, nur genug Öl für einen Tag. Salomon n'avait que assez d'huile pour un seul jour. On ne sait pas pourquoi. Für ein Kerzen, der nur für einen Tag brennen konnte. Pour une lampe qui devait seulement briller un jour durant. Aber aus der Erzählung kommt heraus, dass er die ganzen 8 Tage genau aus diesem Öl genug Kraft hatte, um die 7 weitere Kerzen brennen zu lassen. Il est dit que l'huile qui était seulement pour un jour a suffi pour allumer les lampes pendant 7 jours. Und das war eine riesige Bewunderung in der Mitte von Israel und Volk. C'était un très grand étonnement au milieu d'Israël. Von wem kommt die Kraft? De qui vient la force? Von wem kommt die Energie, die gebraucht wird? De qui vient l'énergie qui va être utilisée? Von wem kommt das, was gebraucht wird, um den Tempel zu unterhalten? De qui vient ce qu'on a besoin pour le suivi dans le temple? Von wem kommt alles, was nötig wird, um diesen Tempel so zu halten, wie Gott es möchte? De qui vient le nécessaire pour entretenir le temple? Auf einmal haben die Leviten verstanden. Soudainement, les Lévites ont compris. Wir können nicht auf das Reichtum von Salomo zählen. Nous ne pouvons pas compter sur la richesse de Salomon. Wir können nicht darauf zählen, was er von seinem Vater geerbt hat. Nous ne pouvons pas compter sur ce qu'il a hérité de son père. Weil er selber erkennt an, dass es nichts bringen wird. Lui-même, il reconnaît Salomon que ça n'apportera rien. Wir sehen, dass Gott derjenige ist, der Fürsorger, der Versorger ist. Nous voyons que c'est Dieu seul qui est celui qui pourvoit à leurs besoins. Auf einmal waren alle Sorgen weg. Tout d'un coup, les soucis étaient partis. Auf einmal konnten Leute wissen, dass wir haben einen bestimmten Gott, Tout d'un coup, tout le monde a compris que nous avons un Dieu spécial der für jede von uns sorgt. qui se soucie de chacun d'entre nous. Wenn du Angst hast Si tu as peur, vor dem, was vor dir ist, si tu as peur de quelque chose qui est devant toi, vor der Herausforderung, si tu as peur des défis, und dann fragst du dich, schaffe ich das überhaupt? et tu te demandes est-ce que je vais réussir? Kriege ich das überhaupt hin? Est-ce que nous allons vraiment réussir en tant qu'assemblée? Ist es nicht zu viel? Est-ce que ce n'est pas beaucoup? Ist es nicht über unsere Können? Est-ce que nous pouvons vraiment réussir ce que nous sommes en train de faire? Ja, es ist weit weg darüber hinaus. Il y a peut-être c'est trop éloigné. Aber wenn du auf deine eigene Kraft zählst, Si tu comptes sur ta propre force, dann ist es auch sehr weit. oui, c'est très éloigné. Aber wenn du verstehst, Mais si tu comprends dass die Kraft Gottes da anfängt, que là, la force de Dieu commence, wo deine aufhörst, la force de Dieu commence où
ta force s'arrête, dann bist du ermutigt oui, tu es encouragé und bereit, mit Gott nach vorne zu gehen. et prêt à avancer avec Dieu. Amen. Egal, was es hier gesagt worden ist, Regarde ce qu'on t'a dit, qu'on t'a raconté in dein eigenes Leben, dans ta propre vie. was als unmöglich gezeichnet worden ist, C'est que les gens ont vu comme impossible dans ta vie. dir bewiesen haben, dass es unmöglich ist. Les gens t'ont même démontré que c'est impossible. Wenn du nach dir schaust, Si tu regardes en toi, wenn du nach deiner Kraft si schaust, tu regardes en ta force, wenn du nach deinem Portemonnaie schaust, si tu regardes à ton porte-monnaie, wenn du nach deiner körperlichen Gesundheit si schaust, tu regardes à ta santé, ja, das kannst du nicht. là, tu ne pourras pas réussir. Aber wenn du zu denen schaust, der die ganze Welt geschaffen hat, Si tu regardes à celui qui a créé le monde entier, wenn du zu denen schaust, dem die ganze Ehre gebührt, si tu regardes à celui dont la gloire revient, wenn du dich selber zurückziehst und Gott erhebst, si tu te retires et élèves Dieu, dann ist alles möglich. et tout est possible. Halleluja. Dann ist alles möglich. Là, tout est possible. Denn du bist raus. Tu es sorti. Du sagst Gott, das ist deine Sache. Tu dis Dieu, ça te regarde tout ça. Ich werde keinen Herzanschlag bekommen, Je ne vais pas avoir l'arrêt cardiaque, Seigneur, weil ich weiß, parce que je sais. das trage ich nicht ich, C'est pas moi qui porte l'œuvre, sondern du trägst es. mais c'est toi qui portes l'œuvre, Seigneur. Das ist nicht mein Ding. Ce n'est pas pour ça, c'est pas mon œuvre. Das ist nicht mein Kind. Ce n'est pas mon enfant. Ich habe ihn nur hier auf die Welt gebracht. Je l'ai seulement apporté, amené dans le monde. Aber dieses Kind gehört hierher. Mes enfants t'appartiennent, Seigneur. Er kann mich nicht zum Graben bringen. Mon fils peut m'amener à la tombe. Durch sein Verhalten, À travers son comportement, il peut m'amener à la durch tombe. ihre Verhalten. À travers son comportement, il peut me tuer. Herr, Seigneur, das ist dein Ding. c'est ton enfant. Ich drehe nicht zu dir. Je me tourne à toi, Und ich Seigneur. empfange Freude, Je reçois la joie. weil du kannst alles machen, Tu peux tout faire, Seigneur. was ich als Vater, als Mutter nicht schaffen Ce kann. que moi, en tant que mère et père, je ne peux réussir, toi, tu peux réussir, Seigneur. Das setze ich selber um mit meinen Kindern Cela, je le fais moi-même sur mes enfants. und auch mit der Gemeinde. Et dans l'assemblée aussi. Ich sage Gott, Je dis, Seigneur, es geht nicht um mich, il ne s'agit pas de moi. es geht um dich allein. Il s'agit de toi seul, Seigneur. Und auf einmal habe ich Friede. Et là, tout d'un coup, j'ai la paix. Ich bin gelassen. Je suis libre. Ich schaue nach hinten Je regarde derrière. und ich sage Gott, Je dis, Seigneur, du bist es. c'est toi, Seigneur. Das ist dein Geschäft. C'est ton travail. Ich tue meine Seite. Je fais ma part. Ich tue, was ich tun muss. Je fais ce que je dois faire. Der Rest, Herr, Le reste, Seigneur, du bist hier dran. c'est toi qui dois maintenant faire le reste, Seigneur. Halleluja. Alléluia. Wenn wir die Macht des Herrn erkennen Si nous reconnaissons la puissance du Seigneur und wir wieder erkennen, wie nutzlos und schwach wir als Menschen sind, et si nous reconnaissons comment nous sommes faibles, nous sommes sans force, sans rien, dann Gott komm et und là, wirk. Dieu vient et commence à agir. Solange du noch die Kraft hast, Aussi longtemps que tu as la force, solange du dich noch als der Stärkste fühlst, aussi longtemps que tu te sens le plus fort, solange du weißt, ich habe dafür gelernt, studiert, ich werde das Ding rocken, aussi longtemps que tu vois que j'ai étudié, j'ai fait, j'ai des diplômes, je vais réussir, Gott bleibt so brav. Dieu reste tranquille. Denn am Ende, wenn du das geschafft hast, À la fin, quand tu réussis, dann kommst du in die Gemeinde. tu viens à l'assemblée, Oh, ich danke Gott. je remercie Dieu, Er hat mir geholfen, il m'a aidé, diese Prüfung zu il bestehen. m'a aidé à réussir. Du sagst das, weil du in die Gemeinde bist. Tu dis ça parce que tu es à l'assemblée. Aber wenn du dann mit deinen Freunden unterwegs bist, Mais quand tu es avec tes amis en cours de route, ich habe gelernt, wie verrückt. j'ai appris comme un fou, j'ai étudié comme un fou. Die Prüfung, da war ich sicher, dass ich das schaffen werde. J'étais très sûr que j'allais réussir cet examen. Weißt du was, im Leben muss man kämpfen. Ne? Tu sais, dans la vie, on doit lutter. Hein. Wenn du nicht kämpfst, kriegst du gar nichts. Si tu ne luttes pas, tu n'auras rien. Und dann kommst du in die Gemeinde. Et tu arrives à l'assemblée. Oh, der Herr hat mir Le geholfen. Seigneur m'a aidé. Die Prüfung konnte ich nur durch seine Gnade bestehen. Et je pouvais réussir seulement par sa grâce. Aber mit deinen Freunden Mais avec tes amis, drehst du das zu deiner Ehre. tu tournes ça pour ta propre gloire. Solange du so lebst, Aussi longtemps que tu vis comme ça, hat Gott keinen Platz. Dieu n'a pas de place. Aber wenn du wirklich weißt,
wenn du wirklich weißt, Si aussi longtemps que tu sais dass es nicht von deiner eigenen Kraft abhängt, que ça ne dépend pas de ta propre force, dass egal was du gemacht hättest, du diese Prüfung niemals bestanden hättest, égal ce que tu aurais fait, tu n'aurais pas passé cet examen, du willst in die Gemeinde kommen, tu viendras à l'assemblée, du willst sagen, der Herr hat mir geholfen, tu vas dire, le Seigneur m'a aidé, und auch mit deinen Freunden unterwegs, il y avait des amis en du boulot, wirst denken, für mich war wirklich das Ende. tu vas dire, sur moi, je n'aurais même Ich pas habe nicht mal gehofft, C'était la fin, je n'avais même pas ich d'espoir. weiß nicht mal, wie ich das geschafft habe. Je ne sais même pas comment j'ai réussi. Das ist nur Gott. Ça peut être que Dieu. Halleluja. Das Zeugnis auf einmal Le témoignage, tout d'un coup, gibt Gott die Ehre. donne la gloire à Dieu. Du verschwindest Tu disparais und Gott allein nimmt die Ehre. et Dieu seul reçoit la gloire. Nur wenn du vor einer Schwierigkeiten stehst, Seulement quand tu es devant une difficulté wo du merkst, egal was du machen kannst, et que tu ressens, égal ce que tu fais, es wird nichts rauskommen. il ne sortira rien de bon. Nur wenn du zu so einer Position, einer Stellung kommst, Seulement si tu as une telle position, une telle pensée, kommt Gott rein. Dieu vient et intervient. Wisst ihr was? Vous savez, Weil Gott ist so neidisch, Dieu est très jaloux. dass er seine Herrlichkeit mit keinem teilen möchte. Il ne veut partager sa gloire avec personne. Dass du bereit bist, Que tu sois prêt, ihm allein die Ehre zu lui geben. seul la gloire, à lui donner seul la gloire. Nur so hast du verstanden. Seulement là tu as compris. Und Salomo hat es verstanden. Et Salomon l'a compris. Und an dem Tag Et ce jour, wurde der Tempel geweiht. le temple a été consacré. Und 7 weitere Tage Et 7 jours après, hat diese Kerzen gebrannt les lampes ont continué à brûler durch ein Wunder. à travers un miracle. Das Kleine, was da ist, Le peu d'huile qu'il y avait was nicht mal für einen Tag gereicht n'était hätte, même pas suffisant pour un jour, hat auf einmal für die 8 Tage a gereicht. suffi pour les 8 jours. Das wollen wir in dieser Gemeinde haben. Et ça, nous voulons aussi dans cette assemblée. Das Amen. wollen wir in Amen. diesem Raum Nous haben. voulons ir dans cette salle, nous voulons la même chose dans cette salle. Und das ist, was ich gerade prophezeie in diesem Raum. Et c'est ce que je prophétise dans cette salle. Das Kleine und das Wenig, was da ist, Le peu qu'il y a ici, diese Kerzen für einen Tag anzünden und brennen zu lassen, allumer cette lampe un jour, le peu qu'on a, durch den Heiligen Geist avec le Saint-Esprit, proklamiere ich, je proclame dass es aufreichen wird parce que ça sera suffisant, plus que für suffisant mehr als 7 weitere Tage. pour plus de 7 jours. Das wenig, was gesehen und gepflanzt worden ist, Le peu qui a été planté et semé diesen Raum so hinzurichten, wo es ist. pour faire cette salle telle qu'elle est, Und das Kleine, was zur Verfügung gestanden ist, le peu qui a été mis à la disposition. der Herr kommt und vermehrt es in Jesus Namen. Amen, amen. Le Seigneur vient et il a grandi au nom de Jésus. Der Herr kommt und vermehrt Le es Seigneur in Jesus Namen. multiplie au nom de Jésus-Christ. Das wenig, was da ist, Le peu qu'il y a ici wird ausreichend sein sera suffisant für 7 weitere Tage 7 prochains jours in Jesus Namen. au nom de Jésus-Christ. Erhebe deine Hände. Lève ta main. Glory Jesus. Alléluia. Glory Jesus. Alléluia. Kolobo Shakaba. Können wir aufstehen? Ostolobo Sheti Baras Darababa. In Jesus Namen. In Jesus Namen. In Jesus Namen. Alléluia. In Jesus Namen. Der Gott, Au nom de Jésus. der Türen öffnet Dieu qui ouvre les portes und Dinge tut, et les choses, il fait des choses. wo wir nicht in der Lage sind, es zu tun. Ce que nous ne sommes pas en mesure de faire. Der Herr, der Finanzen versorgt. Le Seigneur qui apporte les finances. Der Herr, der menschliche Ressourcen hinbringt. Le Seigneur qui apporte les véritables ressources. Der Herr, der menschliche Ressourcen in sein Haus bringt. Le Seigneur qui amène les ressources humaines dans son église. Der Herr, der für die geistliche Atmosphäre sorgt. Le Seigneur qui apporte l'atmosphère spirituelle. Der Herr, der Türen aufmacht. Le Seigneur qui ouvre les portes. Der Herr, dem Gold und Geld gehört. Le Seigneur à qui appartient l'or et l'argent. Ich rufe diese Gott hier. Et
hier. J'appelle ce Dieu dans ce lieu. Ich rufe diese Versorger hier. J'appelle celui-là qui donne. Ich rufe diese große und mächtige Gott hier. J'appelle ce pourvoyeur et ce grand Gott In diese Tempel, dans ce temple. wo sein Volk und seine Gemeinde hergebracht hat. Là où il a amené son peuple et son église. Herr, komm und herrsch. Seigneur, viens régner. Herr, komm und herrsch. Seigneur, viens régner. Herr, der Versorger, komm und herrsch. Pourvoyeur, viens régner. Korobushikiba, Bokoshakaba, Rostolobo Iyababo, Korobo Ishakaba, Rostoshikiba, Rostolobo Shikibi, Karababu Shakaba, Rastabo Shikibi, Rostolobo Iyababa, Rostobi Shakaba, Rostolobo Shika, Rastabe Shikiba. Kurubi Shakaba, Rostoshe, Karababu, Rostoloboche Kiba. Seine Herrlichkeit erfüllt den Raum. Diesen Raum ist ein Raum der Errettung. Ce lieu est un lieu de salut. Ein Raum der Herrlichkeit Gottes. Ce lieu de la gloire de Dieu. Ein Raum der Befreiung. Un lieu de la délivrance. Eine Leuchtung für mein Heim. Une tour qui illumine la ville de mon Heim. Karababa, Rosto Shekeba, Rosto Loboiebe, Shakaba. Salomon nimmt das Öl und suchte den Mitte des Hofes. De l'huile et chercha le milieu de la cour. Ich möchte hier jetzt von der Mitte des Raumes J'aimerais ici, au milieu de la salle, proklamieren und prophezeien, proclamer et prophétiser dass der Herr, que le Seigneur der euch bis hierher gebracht hat, qui nous a amenés dans ce lieu, sein Altar in diesen Raum gebaut hat. son hôtel dans ce lieu a construit. Il a conçu son hôtel dans ce lieu. Und ist Et il der est Haupt der Gemeinde. le chef de l'Église. Ist der Fürsorger, der Versorger dieses Hauses. Il est le pourvoyeur de ce lieu et celui qui porte ce lieu. Dieses Haus ist gesagt. Ce lieu est loin. Und der Herr Et le Seigneur etabliert seinen Thron. Le Seigneur établit son trône. Das Kerz ist angezündet. La lampe est allumée. Und das wird reichen. Das Öl wird reichen. Et David wird reichen. va suffire. L'huile va suffire. Sorgt euch nicht, Der Wusste sagt der Herr. Ne vous souciez de rien, dit l'Éternel. Ich bin der Fürsorger. Je suis celui qui pourvoit. Ich bin der Fürsorger, sagt der Herr. Je suis celui qui pourvoit, dit l'Éternel. Schau auf mich hin. Regardez à moi. Und in diesem Ort werden Hunderte von Leuten gerettet werden. Dans ce lieu, des centaines de personnes vont être sauvées. In diesem Ort werden Hunderte von Leuten Befreiung erleben. Dans ce lieu, des centaines de personnes vont recevoir la délivrance. In diesem Ort werden Hunderte von Leuten Liebe, vaterliche Liebe erfahren. Dans ce lieu, des centaines de personnes vont recevoir l'amour du Père.
Vater, ich danke dir. Seigneur, je te dis merci. In Jesus' Namen. Au nom de Jésus.